Okay. Wat ass dat do? The town is not currently access. Ah, du kannst Donations. Ah, Leit kënne spéider. Okay, den Besicher kënnen Donations man. Ma dann äh, Visiting Site, ech giff soen, do ass den do ass de Spot, ech giff soen hei iergendwou, ne? D'Fro ass just, wéi grouss ass dat? Äh, Not on level ground, okay. Not on level ground, dat heescht misst direkt iergendwou hei sinn dann. Einfach de Rand hei, nee, vläicht, nee, dass wann s de erofkënns direkt sees, ah hei. Nee, oder? Ech gees vun do. Ah, someone is in the way. Dat sinn ech, ja, okay. Ech mach lo sou an dann. An dann ass et gutt an dann. Ah, kuck, d'Beem si souguer egal. Dat heescht, déi gi warscheinlech einfach ewech raséiert. This is the perfect place. Tja, wat och ëmmer dat soll sinn, ass hei déi, ech weess et net. Schued, dass ech net lafe kann, dat ass. Oh, eng Muschel! Oh, eng Muschel! Eng Muschel, eng Muschel! Eng Muschel! Ah, du muss genau mam Déngen op der. Wat ass dat dann? Ech gi verréckt! Wie bass du dann? Moien! Moien! Oh, ech hu geharvestet. Und déi hat nach Plaz. Ass schon alles voll hei. Komm mer dee mol do riwwer. Nee, ech hun net geharvestet, oder hun ech geharvestet? Ah, et lung um Buedem. Ah, okay. Cool. Ah, et kéint zwar, kéint zwar witzeg ginn, dat Spillchen, ne? Also ech fann, vun der Grafik hier, dat ass mega charmant. Oh, do ass en, da weis se hei. Hei ass, also rout Zelt ass d'Boom. Majo, um grénge Fändel grouss ze droen. Well done. He was born what? Uh, my father, okay. Ah, he was an adventurer like you, but then he got an uh, Hopfenprügel in the knee. If you know what I... he loved doing new things and keeping track of all his milestones in his adventurous journal. I wanted to come here and try to meet those milestones myself. But I'm getting a bit long in the tooth. Uh, please, I want you to take the adventurous journal and please keep good care of it. Okay, aber Achievements. Achievement Dingens, ja, okay. I'm going also to the daily tasks. Daily tasks, okay. Hunn ech net esou gär Daily Tasks. Ähm, mee anerersäits kann awer vläit sinn, wann s de e bësse grinde muss, awer flott ass, dass de op d'mannst eppes zeréckkriss fir Daily Tasks, ne? You're surpassing me reward with permit points. I tell you what, you're going to want eventually, but we can talk more about that tomorrow. For now, check out the journal. I think you'll find that you've actually completed some of the milestones inside. So be sure to claim them. Now, are you hungry? I am. I've seen fruit growing around this island and that sounds tasty. You go and find us some fruit and get back. I will show you how to craft a campfire. Open journal. Dat hunn ech gemat. Gëmm mer Geld. Dat hunn ech gemat. Gëmm mer Geld. Dat hunn ech gemat. Gëmm mer Geld. Dovun hunn ech näischt gemat. Find something to eat. Talk to Fletch. Pedia. Fish bugs people. My details. Ech sinn de Rascard vun Hoffenbrüll. An ech sinn Level 0. Iwwerall. Fotos. Kann ech net man. Animals. Options ass fir mech keng Option. You will find fruits. Wou sinn dann hei Fruits? Wackel mat der. Ass dat en Hond? Ass dat e Muppes? Bass du Muppes? Oder, oder bass du Kojote? Oh Gott. Ameisenhügel. Wou ass dann hei Fruit? Wou ass dann hei Schanke? Ah, net gutt. Sinn. Ech brauch Fruit. Ech brauch Fruit. Well soss, oh nee, well dee gelt dréi. Nee, looss goen. Nee, looss goen. Nee, Wonsch giff, nee, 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 looss Känguru goen. Looss Känguru goen. Looss goen. Oh nee, oh nee. Tja, mäi Fleesch. So. Är Schold. So, ass dat hei den... Äh Ass, nee, dat ass net de Fruit, oder? Ech mengen net, ha? Flower, ja, nee, dat ass eng Blumm. Ech si sou en Hacker, ganz éierlech. Päiperlek! Nee, kann schon. Mee wou ass dann hei Fruit? Wou hues du dann hei Fruit gesinn, Marianne? Hei si Beem, jo, do kanns du näischt maachen. Hei ass e Villchen. Do läit eppes, dat ass warscheinlech erëm Seashells. Do hannen leeft e Krokodil. Ah, ok, ech gesi scho, mir kënnen net grad egal wat hei maachen. Mär maachen si iergendwéi näischt. Se gräifen d'Känguruen un, mee bei mir si se peaceful. Bon, ech hunn e Cozy Game kaf, ne, dat heescht. Hei ass emol en anere Bam. Ah, okay. Dat war... Dat heescht, déi bësse méi kleng gréng Beem hei, dat sinn déi do, wou s de Saachen op déi ech... Ech huelen einfach mol e puer mat. Obwuel, elo wou ech weess, wéi se ausgesinn, gesinn ech se och vläicht méi schnell. Mee ech gesinn hei elo keen. Ech mengen, do hannen ass et... Ass dat do Richtung Zelt? Sinn ech hei Richtung Zelt? Kann ech dann sou, ok, Richtung Zelt. Lafe mer einfach an déi Richtung weider an dann harveste mer nach e bëssen. Et wonnert mech, dass ech nach näischt gesot kréie vun eng Spann. Oh nee, wéi léif. Jo, Spanne si léif. Wann ech eng déck gesinn, fäerten ech zwar an ech schwäize wéi e Meedchen, mee ech fannen se trotzdem léif an ech géif mer wënschen, ech géif net schwäize wéi e Meedchen, mee dat ass iergendwéi esou e Reflex. Meng Fra seet ëmmer dann zu mär, Huel déi Spann hei ewech! An ech, Nee, déi mécht dach näischt, déi wëll dach just op d'Haus oppassen. Ech, ech, grouss Spannen hunn ech e Problem se opzehiewen a ewechzehuelen. Mat engem Stéck esou Kichepabeier geet et vläit nach. Wa se natierlech dann direkt virum Kichepabeier ufänkt fortzelafen, da gëtt et wierklech schlecht, well dat ass en Reflex deen ech guer net verdroen, wa se viru mer fortlafen. Dann hunn ech ëmmer dat Dénge vun esou eng onkontrolléiert Angscht iergendwéi. An dann kann et sinn, dass ech och emol mam Kichepabeier während menger Rettungsaktioun einfach mat voller Power op d'Spann smashen. Ech haasse mech dofir ganz vill. Ech fannen dat absolut scheiss, well ech fannen all Déier soll gerett ginn. An jo, kritt ech dann awer net méi hin. Wann wann bis wann bis fort leeft an sou onkontrolliert krabbelt, muss ech och dann schnell, well dann wéi gesot meng Fra huet mech initialement dozou beweegt, dass ech dann och kucken, dass dat Déierche verschwënnt. A wann dat dann ronderëm duerch d'Haus leeft, ass dat och net gutt fir d'Ambiance vu menger Fra. Also jo, wann s du eng Spann bass an eng Gemei doheem bass, bleif einfach ganz roueg sëtzen. Ech bréngen dech an d'Fräiheet, ech droen dech bis an de Goart, ganz wäit souguer an de Goart, wat guer net misst si wahrscheinlech, mee sou sinn ech. Awer laf, ech géif net fort, well ech sinn an déi Sti, ech weess och net, iergendwéi, ech kréien déi Reflex net. Eating food will help keep your energy up. Oh nee, huet gëtt hei en Energy Dinger, oh no. Here is the recipe for a campfire. I found these stones earlier so you can use to craft a campfire. You'll have to find some wood to yourself. Oh, ech hunn Box voll, also ech hunn Täsche voll. Feel free to use the crafting table in the base tent to craft a campfire. Ah, dat ass eng, ah cool. Take your time. When you're done, come and have a chat with me. I have a gift for you. I have a gift for you. You received stone. Dat ass äh, Campfire. Da loosse mer eis mol iwwer Zäit. So, fertig. A fence, en, ah, da kann man de Bilder mat man, a wooden torch, cooking table an a crafting table, das ist alles, okay, cool. So, ich hoffe, du hast nicht zu lange gewartet. I'm very impressed with the work you've done here today, Rascot. I think there is a great future for us all here at Hoffenbügel. For all gebe ich nicht so, weil du hast 93 Joer. Mee mir maachen dat esou schéi wéi et ass, he? Here is a gift helping me out so much, it's a bug net. I think you should take the rest of the day off. Maybe you should go catch some of the bugs. Also du gëss mer Congé a sees mer direkt mat deem Netz wat s de mer schenks soll ech. Dat ass fir mech kee Congé, dat ass fir mech esou passiv. Ech verkafen dat als Congé, du hëls mer en Dag Congé ewech, plus léiss de mech schaffen, well s de mer eng Aarbecht opdrëtts. Net ok. OGBL. Herno nom Video. So. Maybe you uh, could cook some of that fruit you found. Yeah. Oh, and before I forget it, take the sleeping bag too. When you get tired, pop that on the ground and have a lay down. I tell you what. Das ist oft, I tell you what. Huh? A good night's rest will do us both good. Yeah. Thanks for your help today, Rascard. I can't believe we are on Hopfelbrügge. I couldn't have done it any of this without you. Dat stëmmt, well du stees just am Zelt de ganzen Dag. Catch those creepy crawlies. Déi sinn net creepy an net crawly. Wat maache mir mat de Bugs? Sleeping bag. I'm back on the go. Wat maache mer mat deem, mat deem Bugnet? Wat geschitt? Äh, ass ah, nee, das wahrscheinlich am Inventaire, ne? Do zack, du mal den mal dohinner an dann äh, äh, Sleeping Bag, Sleeping Bag, bam. Ja, komm. Also nee. Kann ich pick up, pick up an dann eng Kéier an dann an dann äh, nach eng Kéier do so an dann Mam Kapp no uewe Gift. Ja, dat ass dat schéin. Dat ass schéin. Nee, nee, net lay down. Lo maache mer Campfire. An dat hu mer wahrscheinlech hei am Inventaire. Esou. An dann hu mer äh, Meat. Oh. Okay, gut, dass ich Feuer gesagt habe. Wéini ass d'Meat gutt? Dat ass en Service. Dat heescht, der kann näischt verbrennen an deem Spill, et kann näischt ugammelen. Anerersäits, du muss och just eng Unitéit, also du muss 75. Hitchcock, die Vögel, se kommen! Ah, ich mich kucken, dass ich hei so de Buedem wechcraft an hei verstärkt an d'Campfire eran ruffen. Hues du da mäi Meat geklaut, du? Hues du? Nee, also hei elo grad e Stéck Fleesch. Dat Stéck Fleesch ass fort. Moment, ech testen dat. Kann ech dat droppen iergendwéi? Ee oder drop oder. Na looss dat giess du hannen. Egal, komm mir huelen d'Uebst. Sou, an dann. Huet wierklech elo déi. Huet déi. Ass se nach do? D'Hau huet wierklech mäin Dénge geklaut. Hä, war dach e Stéck Fleesch oder ass et an d'Waasser gefall? Ech hunn et net gesinn. Nee. Mega witzeg. Complete the day, play sleeping bag and do some rest. Complete daily tasks. Äh, wat sinn dann Daily Tasks iwwerhaapt? Dat war, äh, wat war dat scho méi Daily Tasks Journal? Dat war Escape, nee? Äh, wou ass dat? Daily Tasks, place the sleeping bag and get some rest. Also, jo, ech kann et och fir d'éischt maachen, ass egal, jo. Séier eran an dann nach kuerz eng Kéier d'Aen zou. Lay. Nee, du solls. Oh Gott. Ech mengen, ech sinn e bëssen, bëssen ze hasseg am Moment nach fir d'Spill. Do maache mer ewech, dee maache mer dohinner, dee maache mer esou. Dat ass utilitär, dat do ass alles am Fong, ma ass Iessen, dat ka mer hei loosse vläit. Esou a esou. An deen do placéiere mer souwisou direkt an hei ass. Näischt fir z'iessen, nee. Can be used to make some stuff. Dee maache mer och dohinner. Da muss ech nach mol siche goen. Okay, also Nike, du raus und zwar dohinner an E. Mam Kapp no uewen an dann maache mer Lay down. Ach, Rechtsklick. War dat den Daily Task? Ech mengen net. Ech mengen ech muss get some rest richteg schlofen mengen ech. Wollts du lo wollts du Ja sprang net an d'Waasser gell, maach elo kee Blödsinn. Ech géif hei net. Sleeping. Ja, das ist näischt. Sprang net an d'Feier, wann ech géif mar och schon eng Bréifkëscht. Oh, da war schon. Awer ech kann net. Ah, do. Collect. Ah, so, ah. Ech war net wou steet, ech hat esou vill Saache kritt. Du hues meng Fleesch geklaut. Okay. Dat ass och mega cool, kuck. Ech hunn elo grad Saachen opgehuewen, mee déi si schonn hei. Also ginn se automatesch, dat heescht du hues ëmmer esou Autostack quasi. Dat Spill ass fir Early Access wierklech spillbar an et mécht vill Saache richteg. Also fir mäi Goût definitiv e Spill mat Potenzial. D'Grafik ass natierlech net jidderengem seng, déi an déi Charakteren ass e bësse sou Jo, esou Nintendo Switch Stil, ne, oder esou Xbox, Xbox Avatar e bësselchen, wat awer net schlecht ass. Dat ass einfach wahrscheinlech net jidderengem senges, awer dat.